calentamiento global, el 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 calentamiento global. Por favor, todos los votantes de la República, el día de las elecciones, deposítenme su confianza. Le juro que cuando gane la presidencia de la República, voy a combatir el calentamiento global. El calentamiento global, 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 el calentamiento global. Por favor, todos los votantes de la República, el día de las elecciones, deposítenme su confianza. Le juro que cuando gane la presidencia de la República, voy a combatir el calentamiento global. Por causa del calentamiento global, lancé mi candidatura presidencial para combatirlo. Por favor, todos los votantes de la República, el día de las elecciones, deposítenme su confianza. Le juro que cuando gane la presidencia de la República, voy a combatir el calentamiento global. El calentamiento global, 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 el calentamiento global. Por favor, todos los votantes de la República, el día de las elecciones, deposítenme su confianza. Le juro que cuando gane la presidencia de la República, voy a combatir el calentamiento global. El calentamiento global, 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 el calentamiento global. Por favor, todos los votantes de la República, el día de las elecciones, deposítenme su confianza. Le juro que cuando gane la presidencia de la República, voy a combatir el calentamiento global. Por el daño que nos está haciendo el calentamiento global, lancé mi candidatura presidencial para combatirlo. Por favor, todos los votantes de la República, el día de las elecciones, deposítenme su confianza. Le juro que cuando gane la presidencia de la República, voy a combatir el calentamiento global. El calentamiento global, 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 el calentamiento global. Por favor, todos los votantes de la República, el día de las elecciones, deposítenme su confianza. Le juro que cuando gane la presidencia de la República, voy a combatir el calentamiento global. El calentamiento global, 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 el calentamiento global. Por favor, todos los votantes de la República, el día de las elecciones, deposítenme su confianza. Le juro que cuando gane la presidencia de la República, voy a combatir el calentamiento global. El calentamiento global, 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 el calentamiento global. Por favor, todos los votantes de la República, el día de las elecciones, deposítenme su confianza. Le juro que cuando gane la presidencia de la República, voy a combatir el calentamiento global. El calentamiento global, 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 el calentamiento global. Por favor, todos los votantes de la República, el día de las elecciones, deposítenme su confianza. Le juro que cuando gane la presidencia de la República, voy a combatir el calentamiento global.
Por causa del calentamiento global, lancé mi candidatura presidencial para combatirlo. Por favor, todos los votantes de la República, el día de las elecciones, deposítenme su confianza. Les juro que cuando gane la presidencia de la República, voy a combatir el calentamiento global. El calentamiento global, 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 el calentamiento global. Por favor, todos los votantes de la República, el día de las elecciones, deposítenme su confianza. Les juro que cuando gane la presidencia de la República, voy a combatir el calentamiento global. El calentamiento global, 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 el calentamiento global. Por favor, todos los votantes de la República, el día de las elecciones, deposítenme su confianza. Les juro que cuando gane la presidencia de la República, voy a combatir el calentamiento global. Por el daño que nos está haciendo el calentamiento global, lancé mi candidatura presidencial para combatirlo. Por favor, todos los votantes de la República, el día de las elecciones, deposítenme su confianza. Les juro que cuando gane la presidencia de la República, voy a combatir el calentamiento global. El calentamiento global, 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 el calentamiento global. Por favor, todos los votantes de la República, el día de las elecciones, deposítenme su confianza. Les juro que cuando gane la presidencia de la República, voy a combatir el calentamiento global. El calentamiento global, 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 el calentamiento global. Por favor, todos los votantes de la República, el día de las elecciones, deposítenme su confianza. Les juro que cuando gane la presidencia de la República, voy a combatir el calentamiento global.